Blung hlâo kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi mơthưr kơ abih bang kơnung djuai mơnuih. Brơi thâo kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta grăp mơnit mông grăp ƀlĕ brơi ta ƀuh klă. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih kâo hmư̆ mơ̆ pô pơhiăp ih mŭt tơlơi ruă ruê mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta brơi ta thâo kơnang kơ tơlơi đaŏ hăng bruă tơlơi gêh găl. Anŭn anai ta ƀuh hiư̆m pă, met mŭt ñu lĕ, tơdah ta pơdjai dăng ană Dega, mơ̆ng tơña Dega ta soh. Pơ tơdah mơnuih tuai mŭt pơ lăm sang, ngă sat kơ sang anŏ ta, ta pơdjai ñu, tơlơi anŭn ta ƀu hmâo soh ôh. Anŭn video anai anh ta ih ƀuh, anai anh met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang kâo pơdah đĭ kơ lơ̆m met ih mŭt anŭn, ruă ruê kơ tơlơi anŭn pơhiăp Ơi Adai mơ̆ ñu mă. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun dah kơ abih bang ană ƀuôn sang ta lĕ lu ayŏng adơi met wa khua mơduôn ƀu ta đaŏ lah ta ƀu dưi ngă mơnuih ôh. Ta khă kăn khĭn rơkâo kơ bruă lŏn čar lơi. Laih dơ̆ng ta ƀu pơkơdơ̆ng pô hlơi ôh. Dah ta rơkâo ao pơngao ta blơi ao pơlăm, dah ta pah ming kơhnŏ ta blơi ming kơ iao dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi anai abih bang met wa, brơi mơi ayŏng adơi kơmơi, tơlơi tlaih čun hăng tơlơi kơ bruă lŏn čar, hăng tơlơi đaŏ, brơi ta ih ƀuh. Anai lĕ mă hră phŭn dơ̆ng anai. Anai yơh. Hră Yôsuê. Hră Yôsuê. Kơđĕč 10 êlan 29 truh kơ êlan 43. Yua anŭn bơni abih bang met wa kơ brơi ayŏng anai ñu tlaih čun, brơi ta ih hmư̆ klă hăng pơhiăp Ơi Adai tơ màn hình pơtlon anai. Ih lăng. Snăn lŏ hĭn kâo bơni laĭ jăk čih čang, laĭ bơni Ơi Adai kơ Ơi Adai. Snăn kâo ƀuh lăm hră Yôsuê ñu čih kơđĕč 10 êlan 29 truh kơ 41. Anŭn kâo lăng lăm tơlơi Yuăn ñu čih. Ñu Yuăn pia anŭn sách Josué đoạn 10 câu 29 cho đến 43. Čih čih anŭn, chiếm đóng các thành phương Nam. Êlan 9 ñu, rồi toàn dân Israel theo ông từ Makêđa qua Libna để tấn công thành này. Câu 30 ñu čih êlan 30. Chúa cùng giao thành và vua ấy vào tay dân Israel. Josué dùng gươm tiêu diệt mọi người trong thành, không để một ai sống sót. Ông đối xử với vua Libna như đã đối xử với vua Jêrikô. Drei hmư̆ hing laih thành Jêrikô Yuăn pia anŭn kơpal snăk. Si ngă. Mơ̆ hlăm mă 10 mta tơlơi phiăn anŭn, hnŭk anŭn si pô Yôsuê pô djă akŏ. Si ngă sa hrơi sa blư̆, sa hrơi sa blư̆ ur nao tăm. Kơjuh hrơi kơjuh blư̆ tăm, ur triu tăm. Thành Jêrikô anŭn glơh yơh. Glơh tăm si ngă, čih čang phung, jing kơhan phung Yôsuê kơdăt nao hăng kơdih mơnơ̆ tăm. Tlŏ pơmdjai čih čang đơ phung dôk thành Jêrikô anŭn jing mă lŏn tơnah thành Jêrikô. Anŭn ih laĭ tơ̆ng tơlơi anŭn tơlơi dưi anai mơ̆ng, tơlơi dưi anai mơ̆ng Ơi Adai brơi kơ Yôsuê. Anŭn ih laĭ tơ̆ng mơ̆ dưi ôh drei anŭn đaŏ, mơ̆ dưi drei ngă snăn ôh. Đaŏ ih anŭn đaŏ mơda. Đaŏ ih đaŏ luar, lĕ pă. Pô čang hil, hil kâo, hil. Kâo dựa về Kinh Thánh. Ih lăng Donald Trump anŭn. Ih lŏ ñu đĭ ngă khua anŭn. Hdruôm hră Ơi Adai anai ñu kơnă ngăn anai ñu ƀuăn ñu laĭ tui tơlơi phiăn Ơi Adai. Ƀiădah truh si thŭn laih ñu djă bruă lĕ tơ thŭn Ơi Adai si ngă, ñu mơnah, kơ ñu pia anŭn nhà khoa học hàng đầu của Iran. Yua mơ̆, dua čô ñu mdjai. Snăn drei ƀuh anŭn drei là cái gì đâu. Thậm chí mục sư thôi, mang tiếng cái mục sư thôi, mang tiếng thầy truyền đạo thôi, mang tiếng tín đồ thôi, nhưng thực chất chưa hiểu về Kinh Thánh nói những gì. Yuăn laĭ. Ih mŭt lông lông anŭn kâo laĭ num anai kâo pơtăng. Ih lăng hdruôm hră theo dõi ih lŏ chương trình Yôsuê anŭn, hră Yôsuê anŭn. Từ đoạn 1 truh đeh đoạn mấy ñu Yôsuê anŭn, ƀuh yơh. Yôsuê tơlơi blah ngă anai dih čih čang Ơi Adai dôk kơtlon ñu. Hlăm Philip kơđĕč 4 êlan 13 ñu laĭ, tôi làm được mọi sự nhờ Đấng ban sức cho tôi. Čih čang Yôsuê ngă anŭn jing Ơi Adai brơi ñu tơlơi suaih pral. Tơlơi mĭn, tơlơi kơtang. Mơ̆ mơ̆ djơ̆ anăp mơnuih ôh. Snăn ih laĭ tơ̆ng drei đaŏ laih drei mơ̆ dưi ôh, blŭ snei dưi ngă snei ôh. Hlăm tơlơi kơ ñu laĭ tơlơi đaŏ anŭn tơlơi đaŏ. Philip đoạn kơ ƀai. Philip kơđĕč 4 êlan 13. Tôi làm được mọi sự nhờ Đấng ban sức cho tôi. Êlan 13. Kơđĕč 4 êlan 13 tui anai. Đây, 13 đây. Đây, met wa. Anai, anai, đây, met wa. Anai, anai. Trong mọi sự tôi có sức mạnh nhờ Đấng ban sức cho tôi. Anai bản dịch thế. Snăn drei ƀuh anŭn tơlơi anŭn kâo ƀuh čih čang drei ngă. Ơi Adai brơi tơlơi suaih pral kơ drei. Ơi Adai brơi tơlơi thâo mĭn kơ drei. Anŭn drei laĭ mơ̆ dưi ôh. Tơlơi anŭn drei mơ̆ dưi ôh, drei kăp mơ̆ng Mi iâu kah, drei nao. Ƀiă lu ih nao hră kiện, ih phải kiện čơ, ih điện tử văn phòng kơ, ih kiện kơ, arăng thâo pô ih ôh ih. Ih mâo dlơm ôh nao tôm ôh anŭn sĭt thâo tui. Mơ̆. Tơlơi đaŏ đuaĭ được đaŏ. Trình độ văn hóa không có được cái gì, được bao nhiêu. Tơlơi đaŏ được bao nhiêu đâu. Tơlơi blŭ anŭn, blŭ blă, blŭ blă, blŭ lĕ mơ̆ tui ôh, tơlơi đaŏ. Đaŏ anŭn, đaŏ cộng sản, đaŏ anŭn. Pơl pă yơh. Đaŏ cộng sản thôi mơ̆ song áp dụng anŭn ôh. Đaŏ cộng sản thôi mơ̆ lĕ thắng cái câu này ôh. Chỉ đaŏ cộng sản thôi. Yôsuê, sau khi Yôsuê nao chiếm đoạt thành này thành kia, Yuan lĕ anŭn. Jih jang bruă anŭn, Aê Diê brơi kơ ñu sức mạnh, Aê Diê hỗ trợ kơ tlôn ñu. Ƀuh mơ̆? Ƀuh ñu čih anai. Êlan anai. Êlan 30 anai, Chúa ñu pia, cùng giao thành và vua ấy vào tay dân Israel. Ƀuh mơ̆? Cho Yôsuê dùng gươm tiêu diệt mọi người trong thành, không để một ai sống sót. Yôsuê câu 10 ơ? Đoạn 10. Đoạn 10. Câu 29. 30. Câu 30. Ừ. Ok. Đây, 30, không đấy à? Ừ. Ƀiădah drơi mă tơkŏ ñu đôč. Ih lăng akŏ ñu, chủ đề tơkŏ ñu. Chiếm đóng các thành phương Nam. Ih ƀuh mơ̆? Lu, ƀơi anai djŏ sa ôh lu. Tui si đây. Kơtrĕč 10 êlan 26 ñu čih. Yôsuê bèn đánh giết các vua ấy rồi thiêu xác họ, treo xác họ trên năm thân cây, họ bị treo trên cây cho đến chiều tối. Ƀuh mơ̆? Câu 26. Đoạn 10 câu 26 kơ anai. Đây, đây. Ƀuh mơ̆? Ừ. Anŭn tơlơi anŭn, ôi, ƀu thâo. Đoạn 10 câu 26 đây. Tơlơi jih jang anŭn, drơi đaŏ. Ƀu drơi đaŏ mơ̆ng làm gì làm. Čuh lŏm hă Aê Diê ñu lĕ. Pah mơ̆ng kơđiâo, pah brơi mơ̆ng hơnuă, pah mơ̆ng hơnuă brơi kơđiâo. Anŭn lăk hrơi prăng pia anŭn, tơlơi anŭn. Luă gŭ. Đây. Ƀiă mơ̆n. Đây. Anŭn brơi ih lăng ơ. Pô nik tơ lăng Yôsuê, trŭm hră Yôsuê, kơ tui lăng trŭm hră Yôsuê. Trŭm hră Yôsuê ñu čih klă, kơ tơlơi jih jang bruă Yôsuê ngă. Blah, lăm čar anai blah čar, jih jang bruă anŭn Aê Diê brơi tơlơi ñu. Ñu čih lăm Philip kơtrĕč 4 lăn 13. Bản dịch thế này, bản dịch chính gốc ñu là tôi làm được mọi sự nhờ Đấng ban sức cho tôi, Yuan lĕ. Anŭn jih jang yua tơlơi anŭn. Tơlơi đaŏ, drơi mơ̆ mâo tơlơi ngă ôh, tơlơi đaŏ tơlơi mơ̆n. Jih jang, drơi ngă anŭn. Drơi čang mă, ngă anai bruă dih anai drơi. Trong mọi sự là tôi có sức mạnh nhờ Đấng ban sức cho tôi. Nhờ Đấng ban sức cho tôi. Ừ, đây. Tơlơi anŭn drơi ƀuh. Yua mơ̆? Tui si drơi ƀuh anŭn, drơi bi blah anŭn, ƀu djơ̆ bi blah hăng anŭn ôh, hăng anŭn pia anŭn. Brơi blah hăng pơtao čar lŏn ala anai. Yua mơ̆? Ừ. Snăn kâo dŏng kâo lăng lăng tŭm hră anŭn hŏ. Mơsĕ anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi mơdah anai, tui ayŏng adơi kơ mơi anai, lĕ mơi lăng kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, lĕ kơ tơlơi čun kiaŏ tơ kơ mơi ƀuh, kiaŏ tơ ƀing ta thâo, hăng tơlơi đaŏ. Đa lu mơnuih lĕ, ta anăm pơdah ôh huĭ arăng hil, ta anăm lĕ ôh huĭ arăng ƀuh, arăng ngă djai kơ ta, ta pơdah hăng tơlơi đaŏ yơh, tơ kiăng bruă tơdơi ta lĕ mă. Anai yơh, brơi ta thâo mĕt wa. Kơ ta kiăng bruă, kơ ta kiăng pơdah dơ̆ng lĕ. Tơpul lu blư̆, lu hrơi, lu mơnit mông kâo pơdah mĕt wa. Tơpul ta ngă sang. Mông ih anai yơh, kơđăk rŭ sang, mông ih anai yơh, rŭ kơđi. Kơ ta laih laih sang ih, kiăng laih kơđi ih, ih pơdah dơ̆ng laih mơ̆. Ih ngă sang ta či ƀai ih kiăng pơdơ̆ng. Yua anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi anŭn mơi kiăng jih jang kơnung djuai mơnuih. Đa lĕ hmâo ôh, arăng ƀu brơi mơi pơdah ôh ñu lĕ. Pơdah ta pơdah djai kơ ta. Yua anŭn nah, mơi pơdah yơh, kơ̆t mơi thâo, kơ̆t mơi ƀuh. Pơ bruă lĕ mơdăp anai, ih ƀuh mă ta. Rơnŭk ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta lĕ, rĭm kơnung djuai mơnuih. Kơnơ̆ng ta thâo tơgơ̆n yang hrơi đôč, samơ̆ yang hrơi ƀu thâo tơgơ̆n ta ôh. Thŭn blan thâo ta tơgơ̆n. Pơ blan thŭn ñu ƀu thâo tơgơ̆n ta, djơ̆ hrơi ñu pih pih yơh. Yang hrơi ñu mơ̆ng ñu mơguah, ñu dơ̆ng ñu đĭ tlam, ñu tlam yơh. Yua anŭn anai ta abih bang bruă kơ̆t čang čê ta hơdip. Ta ngă, dah, nao yơh. Yua anŭn mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Lu mơnuih lĕ đaŏ yơh, đaŏ yơh, đaŏ yơh. Anŭn samơ̆ tơlơi đaŏ hiư̆m pă lĕ, tơlơi đaŏ. Yua anŭn. Tui mơi ƀuh anŭn, mơi ruă ruih anŭn ayŏng adơi ah. Lu mơta, lu črăn lan. Ră anai ta đaŏ, ƀing lợi dụng cộng sản, ñu lợi dụng ta tơlơi đaŏ mơ̆n. Ih nao bruă kơđi čar, ñu lợi dụng kơđi čar, ih thâo kơđi čar, lợi dụng chính, nhân quyền anai yơh, ñu ƀĭt čar kơ ta. Snăn ñu čih mơ̆ hlăm Êphêsô kơtrĕč 6 êlan 12, čih tơlơi snăn. Vì chúng ta chiến đấu không phải chống lại thịt và máu, nhưng chống lại các quyền thống trị, các thế lực, các kẻ nắm quyền, bá chủ thế giới mờ tối này và các thần dữ ở các nơi trên trời. Ñu čih lăm Êphêsô, lăm Êphêsô. Êphêsô anai hă? Tơ̆ng dih, tơ̆ng dih, tơ̆ng dih, tơ̆ng dih. Anai hă? Tih mâo Êphêsô. Mâo. Êphêsô. Yakơ, Yang, Yuđê, Luka, Galati. Anai Êphêsô, Êphêsô anai, tơjuh Kôrintô anai. Anai, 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 anai. Anai hă? Di ngŏ, ngŏ, ngŏ. Anai kơ anai, Êphêsô. Êphêsô hă? Êphêsô. Črăn hơget? Kơ črăn 6. Črăn 6. Ok. 12. 12. Đây, 12 đây. Anai mĕt wa, 12. Vì chúng ta chẳng chiến đấu với con người, anai ñu lĕ ƀu yơh. Mà với những kẻ cầm quyền, cầm quyền, chấp hành, chấp chính, chấp chính, ñu yơh. Với những kẻ cai trị thế gian tăm tối này, với các thế lực ñu pia ác thần ở trên trời. Lăm bản dịch khác nhau, bản dịch ñu čih anai anai. Vì chúng ta chiến đấu không phải chống lại thịt và máu, nhưng chống lại các quyền thống trị, các thế lực, các kẻ nắm quyền bá chủ thế giới mờ tối này và các thần dữ ở các nơi trên trời. Bá chủ, ñu čang bá chủ, mơsĕ si anai lĕ, tơpă čang bá chủ, Trung Quốc čang bá chủ mơ̆n. Nga čang bá chủ mơ̆n. Tơdah ñu bá chủ Nga Trung Quốc ñu mâo tình yêu thương mơ̆ hă? Ñu mâo tình yêu thương kơ ană Mi đôč. Mi mâo tình yêu thương. Bá chủ mơ̆n ta đaŏ ta ƀu khĭn ngă anai yơh, tơlơi čang ngă yơh. Ta kơ ngă ta đaŏ lĕ ñu čang čăm čăm čang beng beng anai. Đaŏ luar đôč, đaŏ anai. Drei mă sơn đaŏ anai. Xin lỗi cuộc đời. Đaŏ čơ. Mơi kơ cách mạng lĕ. Ñu lĕ ta kâo lah. Luật pháp nằm trong tay tao, ñu lĕ. Tao muốn giết, muốn chém, quyền của tao. Ñu lĕ tao thay đời, thay trời hành đạo ñu lĕ. Ñu mơ̆ ngă anai yơh. Thay trời hành đạo, tức là ñu lĕ anŭn ñu ti trừng phạt tơi. Ñu ƀu laĭ ai tiê. Anŭn mơ̆n anai, ông Donald Trump kơ lĕ tla kinh thành tăm sĭn hă. Tơdah anŭn ñu pia anŭn nhà khoa học hàng đầu của Iran anŭn ñu pia lĕ tơ̆n si sa lô sĭn hă. Ñu pia anŭn Soleimani, Soleimani hă. Nah Soleimani anŭn sĭn hă. Ñu thay trời hành đạo anŭn. Mơ̆, ƀu mơ̆. Ƀu mơ̆ đưm đă phŭn dô lĕ anŭn, ai tiê trŭn blah hă. Mơ̆, blah tơ anai blah lĕ. Mơnuih tang mơnuih mơ̆n. Mơnuih mơ̆n. Sĕ anŭn anŭn mĕt wa, mông anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa yang tơ ƀôn sang khăp yang hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi pơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơdah đĭ, hăng tơlơi thâo, hăng bruă hăng tơlơi gêh gal tui mơi ƀuh tui mơi thâo. Mơi ƀu djơ̆ pơtô kơ pô hlơi ôh mĕt wa. Mơi pơdah anŭn kiăng kơnơ̆ng kơna Cộng sản Việt Nam ñu thâo. Laih dơ̆ng kơ amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang amĭ anet prŏng ayŏng amai adơi, dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih, tui gưt anai kơnơ̆ng kơna Cộng sản Việt Nam kiă kriê, tơlơi đaŏ mŭt kơ tơlơi đaŏ Yuan kiă kriê. Yuan anŭn mơi pơdah anai. Snei. Kơnuk kơna thâo yơh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam thâo yơh, tơlơi đaŏ anai. Čang mâo čar hơjăn ñu ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ anai, čang mâo tơlơi anai tơbiă anŭn đấu tranh hăng ñu. Ñu brơi đaŏ ôh. Đaŏ anŭn đaŏ giữ quyền ñu cầm quyền. Ñu cầm čih. Čang lăn anai nao truyền giảng, nao ƀă pơtem, bruă lăm Noel tơnap anai mơ̆ săp ñu mơ̆ mơ̆ng brơi ñu mơ̆. Dŭm čô ñu brơi ƀing dŭm anŭn mơ̆ săp ñu. Čih čang ñu điều khiển čih. Anŭn ñu tŭ ư. Ñu wĭ tơlơi đaŏ klah čăn ñu wĭ. Anŭn phŭn dô đưm đă phung anak Israel, mơdah anak dŏ ƀơ ñu pia anŭn, ƀơ Ai Cập čun lĕ anŭn. Anak đe pia anŭn, si ƀơ Ai Cập čun anak đe pia Egypt anŭn. Egypto anŭn. Pơjing čih. Phung anai, phung pơprong huĭ kơ mơ̆ rŏh gah mŭt, blah ngă ñu. Kơnuk kơna Cộng sản hăn mơ̆n ngă tiek san anak đe gah anai. Anŭn yơh. Ñu đă kŏ plư ta ngă thanh niên, mŭt thanh niên xung phong. Ñu mă chính trị tư tưởng Hồ Chí Minh ñu, tư tưởng Mác Lênin anŭn, tư tưởng độc đảng, độc tài anŭn. Mŭt yơh. Amĭ ta ƀu amĭ ta, ama ta ƀu ama ta. Anŭn yơh ngă ư yơh, djơ̆ laih. Anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi ruă ruê tơ ayŏng adơi kơ mơi anai, mơi lăng mơi yơh mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai mơ̆n, mơi ƀuh kơ tơlơi hmâo, mơi kơƀah hmâo mơ̆n, mơi yua kơ mơi kơƀah, mơi lăng ka pơtŭm nŭm ôh. Yua anŭn mơi lăng mơ̆ng črăn sa, truh mơ̆ng tui hlơi mơi ruah mơ̆ng pơhiăp mơ̆n. Lu ayŏng adơi ta ñu ƀuh đa lĕ tơpul đaŏ anai, đaŏ adih. Anŭn hmâo mơnit mông mơi lăng lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi mơi ƀă pla khăp ing. Anai abih mông laih, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.